Ég skellti mér austur um daginn, fór í sveitina að vinna smá og fór í klippingu líka um daginn, svona, gaman að segja frá því. Kíkjum í, hérna, sveitina. Þarna eru kindurnar. Það eru ekki alltaf lagi heima hjá þeir eða? Jú. Aksjóna! Jæja, þá maður í sveitinni. Búin að vera að taka upp auglýsingu hérna fyrir Glacier Goodies inn í Skaftafelli. Sem er svona matavagn. Mæli eindriði með að prófa að fá ykkur mat þarna, því að þetta er algjör snill. En ég hérna er búinn að vera bara eitthvað að njóta lífsins annars, bara þess á milli sem maður er að vinna. Mjög notalegt að komast svona heim. Sem var mamma með einhvern matjurtagarð hérna og var með gulrætur og ýmislegt og einn koma með þetta, það ákvæði ég og vinur minn að borða allar gulræturnar í garðinn. Það var satt að segja heimskulega ákvörðun sko. Það verður bara viðkynnast. En djöfull var það góða samt. Það er ekki hvað massið verðgulrónið mitt. Nei, sæll lappi. Hvað segir strákurinn í dag? Langar að komast út? Já. Það var lítið lappi minn. Þetta er grass gott. Hún er ángjöngst bara að hlaupa í burti. Þú ert með vængir, Júpa. Herri, það er önnur þarna. Já. Maður er bara að fara að renna aftur suður. Kansi ekki bentist að vera að vlogga meðan maður er að keyra. Bara segir það, bara segir það. Hey, Þorsteinn minn. Þorsteinn, vakna. Vaknaðu, Þorsteinn. Vaknaðu, blessaðu, hvað segir kallinn? Skáfstíð kemur sall í gauðinn, fullan banka koffi. Mjölkur drikki lengra sigur, ég er stór og sterkur. Alla daga ekkert serus, ekkert börn, borla grín, vítamín og ég kíki á söm. Nei, góðan og blessaðan daginn hér. Við erum með smá special announcement. Er eitthvað sérstakara við þennan dag heldur en aðra dag? Það með tínu segja. Því að í dag eru tveir mjög skemmtilegir hlutir búin að gerast sem að eru búin að kæta okkur mjög mikið. Við ætlum bara að sýna þetta. Þetta er mjög visuált sem að gerast. Hérna erum við á Facebook síðu beitarinnar. Í dag eru komin 666 like á Facebookið okkar. Þetta er ekki bara magnað og flott tala, heldur er þetta líka að tala djöfl. Samfélagsmiðla djöflarnir eru að fíla okkur í dag. Já, en ekki einungis djöflarnir, kallinn minn. Ó nei. Við erum búin að fá heimsókn hérna frá kynlífsguðnum, Amor. Amor kíkti heimsókn á YouTube-brásin okkar. 69! Subscribe! What a time to be alive! Ég er svo djúft snortinn að ég ávalla til aukatekið orð. Það er eitthvað hérna í gangi. Talan sex, sex í morgun, sex í myndataka af okkur, 69, 666, það er þrjár sexur, þrjú sex, þrefalt kynlíf. Og það er sjötti í dag, árið 2016. Jesus. Sex klukkutímar í að klukkan verði átta. Hvað er í gangi? Nei, hættu nú alveg. Við erum núna bara hérna að renna í sveitina. Ég hef ekkert verið hrædd við það sko, að koma hérna með mér. Hörðus. Ha? Ja, við erum bara alveg að fara í sveitina. Og þú bara að fara til Króatíu. Ha? Já. Er ég að fara aftur til Króatíu? Þetta eitthvað hemskura, ég er hérna. Og þetta lítótt að vera ekkert nút að tjá, anskotin.